1,2,3,3 Aspetta, aspetta, aspetta 3 A morire A Maria A Maria 1,2,3 Voi! Ma stai con tuoi Ma stai con tuoi In mezzo Adesso sei distrutto Io sono sentito da mezzo Io inizio Io inizio Oh la torta Inizio giù e poi va su Sì Io inizio giù Ma non scherzi di cabaret Però se non ti vedete Il cabaret Uuuu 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 Uuuu